Sun ko pun Angku surang nan taimbau, mangko sarapekknyo lah angku pangulu kito nan gadang basa batuah, nan cadiak nan tau pandai, cadiak dia ka baru tahu dia ka pandai. Sungguahpun iyo nan carito, mangko sarapekknyo pulo lah dunsanak sudaro, ipar jo bisan, adiak jo kakak. Tali nan saiti rumah nangko indak tadilang jo tato, hanyo nan bagalak bainau, itu nan manyampaikan panyambahan. Lai sambah titah sawan angku ka di adapan angku pangulu nan gadang basa batuah, lai di pendirian, nyo dalam ati. Artinyo, adaik kato nan ka tibo madok ka pakai angku, manyiang jo nan tumbuah, manyimpang jo nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Bayang nan datang di lautan, ombak batamu jo galombang, riak batamu jo taburan, arai tabao jo salodang. Ka gunuang tumpuan kabuik, ka lurah tumpuan rambatang. Pailah tibo di barisan, tabang tibo di takuak, aka manyualai bungo tibo bakoto, bakato bungo sarang kambang. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, kok mandi samo pakasau. Artinyo bana, barih nak samo kito paik, takuak nak samo kito tabang, buah nak samo kito makan, bungo nak samo dipatuncak. Sakian sambah nan ka tangah, kiliak jo bayang kito pakai, malun pulang pakai. Yo, itu dia. Bilang lah. Yo, ni. Tapi di ateh sambah manyambah, titik nyambah gadang nyambah. Lai panyambah pun tak, kan rasa senang. Yo, bana ko. Artinyo, sapanjang buah kabanaran pun lah di dalam barih balabeh di muko adaik. Tapi lalu nan tadi nyo sadang nan tu basuo jo nan tapi tuang tu. Wah, bai sulang kan tu di dalam dua belas dua tiga tiga. Badan ko nangko kalau baliau duduak paredah, ko tagak di situ. Duduak namo ambiak baliau tagak di situ. Nanti aku dipinta bahasa. Sampai ko. Yalah. Iyo, kabatin ku iyo malah. Artinyo ko tinggi nan dijuak, kadang nan dijabuak, karano Allah kato mupakaik, di mulut namo, yo, artinyo siki, lai mau dipinta, jo bana jo angku jalang. Artinyo nan manjadi bana pulo di angku, kok bunyi nan didanga, rupo nan diliek, kok di ateh namonyo, di ateh sandak lai, tantu kayo laki batu, kato batu. Tapi samantang pun itu, dek karano duduak di baroko, tagak di baputu, diambiak duduak jalan bayu, tagak kato pamulang. Mananti ambo jo panitahan iko bana pulang bakeh ambo, ka itu bana saiko. Indak lai sapanjang buah kabanaran angku nan ka tangah, alun nan tidak tatutup, siap putiah nan indak bakotoran, ukun adi mana manjang, bana lah buliah taturi. Lalunyo di kaji nan sari itu, di ambo lah takini, kayu bangka sambuihnyo, kato ka jawahnyo. Dek karano duduak jalan ka barayo, tagak bakato ka urang lah, ndak lai cokok di ambo lah takini, babari kandak angku jo muluik nan manih, jati nan suci, aka bana pulang. Nah. Tapi di ateh sambah di tangah, Saya punyo maksud, bana sajo dulu. Iyo. Artinyo, nan manjadi buah kabanaran pulo di angku, madok kapado ambo, karano lah adaik namo pusako isang, jalan rayo di tiang batu. Mah bayu iyo jadi, tigo-tigo. Ko insya Allah, ko jadi. Iyo bana. Iyo bana. Ndak lai gayuang ka sambuiknyo, kato ka adaiknyo, nan cacik nyato, nan pandang jaleh, iyo ni tu. Bagi ko nangko, kalau kandak buliah mintak balaku, jan dia duduak, dia tagak ulah ko. Ndak lai bananti kabanaran. Siapkan semua kedengaran dia. Yo, angku tak sampai. Yo, sayo. Pakai aku, yo, enggak. Wanita ko? Tapi sungguah pun angku sadang sasambah, sasambah itu lah, sayo gadang sajo. Nan cadiak nan tu. Sungguah pun iyo nan sado itu, mako sarapek pulo lah dunsanak sudaro. Ipar bisan adiak kakak ari sisi mati. Indak akan tadidang taratok, iyolah tadidang taratok, memberikan sambah. Sambah titah pulang kapado Allah. Ujan salam sayo kembalikan kepada Allah. Iyo, manitah ko. Artinyo, iko buek di ambo tadi tu, ma panek pakai baranti, ma patang pakai malam, ma tarabek bajalan bayo kato mudah. Iyo. Ko dalam nan tu, ma, ko dalam nan tu, ko bakato lah, ko mudahan. Tapi dapek lah bulek, dah sagayuang pipiah, tapi di gayuang nan kamu ambuik, di kato nan kamu jawab, di ambo jo tarabek. Iyo. Baa jikok di ambo, barek bapikia. Pingan babuliah, gayuang basabuik, kato bajawab. Iyo. Dalam nan tu nan manjadi buah kabanaran pulo di angku mangadap kapado kami, ateh si urang siak namonyo, weh. Nan manjadi bana pulo di angku mangadap kapado kami urang siak namonyo. Karano kayu lah lamo di banaman, paran jo kasau lah sadio, rasuak cukuik jo palanca, utang jo tukang bakarajo. Kilek bayang tapakai makno pulang pado ambo bana. Iyo, sabananyo ko. Indak lai gayuang ka sambuiknyo, kato ka jawabnyo. Paek tibo bari takana tu. Gantai disipuik disikitan. Rasuak sudah dia tatagak, ka samo sajo kito balansuang tu. Sampai ko? Iyolah. Iyo, ka bakeh angku jo malah. Artinyo, dah teh sambah titahnyo, tak si mujini dulu, pandai. Tak jo bana jo, angku, yo. Artinyo, nan manjadi bana pulo dek angku, antaro kito jo angku tadi, pandai manjadi paratian, patang manjadi bangunan, baco ko dek angku. Sini di Saragun, ko dalam baju, agak kato mula. Joko dek angku duduak jalan, payuang dalam kato pamulaan. Dalam nantun dapek jo buliak sakik ayam. Disencap buliak aia ka pamulaan, buliak dikato ka mapakai tantang gayuang manyambuik, kato ka manjawab. Kandak mambari pintak palakuan di angku katibonyo. Baa jokok di angku lah tu kini, sapanjang kandak dibari pintak palakuan. Ndak lai dek karano di ateh kalau kito nan basamo, lai kandak bari pintak palakuan, lah, iko bana pulang batang, bukan itu bana tadi tu. Ndak lai sapanjang bakonaran angku nan ka tangah di lingkuang barih babai kanduang adat saku dalam cupak yo bana. Lalunyo dikaji nan tadi tu, jokok di kami lah tu kini, ateh namo silang pangka karajo pokok, nan kami cantik nyato mapandang baik ka Datuak Panang ko dikaji nan tu. Baa jokok dek angku balam laweh parang lapang, tu kandak tibo bari, tu tingkat tibo palakuan. Jati kandak lah buliah untuak balaku, ndak lai. Babulai siko ko bismillah, siko bidiang lah ko basamo ni ko. Insyaallah, kami bidiang siko basamo. Lah, lah. Samo lawak, nah, nah, nah.